Karena pakon item bi kupi lé ureueng. Karena pakon meunan pakon. Ureueng nyoe meunyo item bi kupi di gampông, ureueng nyan pemenang. Tapi tutoe anggota DPRK uroe nyoe hana bermoral. Ya, bang kiban uroe nyoe tapeugah hana bermoral, berarti dipeuteubiet su kata-kata hana gét kiban panglima meunan aneuk buah uroe nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ulôn peumulia mandum bansa lôn, rakyat lôn serta bandum jajaran Gerakan Aceh Merdeka dan simpatisan Aceh Merdeka. Nah, jadi himbauan daripada lôn uroe nyoe nakeuh bacut sagai. Kiban lôn peugah bacut berarti uroe nyoe, Ahmad Leubeng jih sidroe anggota DPRK kah. Tapi tutoe anggota DPRK uroe nyoe hana bermoral. Ya, bang kiban uroe nyoe tapeugah hana bermoral, berarti dipeuteubiet su kata-kata hana gét kiban panglima meunan aneuk buah uroe nyoe. Nyoe hana peugah panglima agam, panglima partai. Ya, jadi harapan lôn nibak bansa-bansa Aceh dalam neupiléh sidroe-droe peumimpin geutanyoe ataupun perwakilan geutanyoe lam DPRK, DPRA, DPD, beuceureudik-ceureudik that, bèk neukalon rot su raya, neukalon rot kinerja agama, kiban keu agama. Nyan ban. Beuna sikula, bacut teuk lôn peugah uroe nyoe. Uroe nyoe bèk aneuk manyak paket C. Aneuk manyak paket C neupeuék keu DPRK, DPRD, DPRK, DPRA, keu pejabat-pejabat laén. Nyan reuloh nanggroe. Nyang na jiteupeue lé awaknyan uroe nyoe nakeuh pokir. Nyan ban dana subvensi. Nyang na jiteupeue lé awaknyan. Jadi bèk nyan uroe nyoe plan geutanyoe lam dewan. Plan geutanyoe lam dewan kiban cara tapike bansa nyoe beumakmu. Karena pakon meunan tapeugah tanyoe taduek lam fase perdamaian, lam fase perdamaian beucarông-carông taatô péng. Apabila tacarông taatô péng, nanggroe nyoe makmu. Meulimpah ruah iro péng u Aceh. Tapi rakyat deuk. Nyan ban. Uroe nyoe peumimpin ka lagèe apa nyan? Bacut jikomen lé rakyat ka teumeunak. Pat tamat peumimpin uroe nyan, uroe nyoe. Jadi harapan lôn bak bansa lôn bak bandum, hana lôn peugah droe-droe salah, karena pakon item bi kupi lé ureueng. Karena pakon meunan peugah, uroe nyoe meunyo item bi kupi di gampông, ureueng nyan pemenang. Jadi bèk lagèe nyan, bèk ibloe suara geutanyoe. 100 ribèe rugoe geutanyoe 500. Jadi bèk lagèe nyan geutanyoe uroe nyoe. Beuceureudik-ceureudik that. Meunan info daripada lôn tuan teuleupeh keu nyang mulia bandum. Saleuem daripada lôn tuan keu droe-droe bandum. Assalamualaikum, merdeka.